Sousday, bienvenue dans ce nouvel épisode de Life is Strange Double Exposure. La dernière fois, on s'était quitté sur un choix particulièrement épicé, un choix compliqué à faire. Enfin, épicé non, mais un choix plutôt complexe. Est-ce que je devais envoyer la photo de la demande d'éloignement faite par... comment il s'appelle ? Merde, j'ai oublié son prénom. Enfin, par le gars à sa fille, ou est-ce que je devais l'effacer ? Je pense que je vais quand même l'envoyer à sa fille. Je sais pas. Je pense que je vais faire ça. Mais en tout cas, c'est reparti. Je sais pas ce que je fais. Hein. Je vais l'envoyer à sa fille quand même. Hein. Je viens de niquer un couple. Eh, calme-toi même. Ouais. Merde. J'ai pas mis le son, pardon. Bon. Maintenant, on peut ressortir. Et on devait retrouver aussi le téléphone. Donc 40, 50, à 1h10 d'enregistrement, Ouais, je fais mes petits calculs. Non, non, c'est pas ce que je veux faire. Non. Non merde, je me suis trompé. Bon, tant pis, c'est pas grave. Alors, on va ressortir par ici. Ah, je peux pas sortir par là. Oh, fuck. On va sortir par là, alors. Sortir dans la cour nord. Alors du coup... Oh, message. Sa fille. Putain, respire un coup. Merci beaucoup, moi je vais m'occuper de ma façon de voir. Ok, pas de soucis. Amanda. Personne n'aime le temps, t'es obligé de répondre, je t'attends pour notre date. Oui. Qui est-ce? Petite blague. Crosstalk, y'a quoi? Ouais, tellement de... Oh là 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 là, tellement de... Tellement de conversations que j'ai pas envie de lire. Ok. Parler à Diamond du monde de la vie dans la cour nord. Ok, on est dans quel monde là? Dans le monde de la vie, hein, je vois. Où est Diamond? Est-ce que Diamond est plus loin là-bas? Est-ce que c'est la personne seule là-bas devant les deux autres? Les deux gars? Je sais pas. On va voir. Salut! Oui. If I want to find Vin's phone, I should talk to Diamond. Maybe she can lead me in the right direction. Salut Diamond! So, if you're wondering why those Abraxas kids are eyeballing you, it's 'cause someone stole Vin's phone. Seriously? They think it was me? The clownery! Of course they do! Of course! Elle vient de me griller là. I take it I was right to assume they're full of shit. Always a safe assumption. But if you find out who did it, tell them I owe them a drink. Ok. Est-ce que c'est de la drague là? Qu'est-ce qui se passe, oui d'ailleurs?
So, are you and Vin rivals? Enemies? To hear him tell it? Both. And to hear you tell it? Vin is one of those yappy little purse dogs who swears he's a pit. D'accord. Ok, seems legit. Tu fais... Oui, tu es... You don't exactly strike me as the typical, Abraxan. In the Vin Lang mold? God, no. But the org itself has potential. If we could just get him away from it. Ça, je peux t'aider si tu veux. The Vin Lang mold seems pretty resilient, Diamond. Everything does, Max. Elle est trop belle. Until it isn't. C'est tout. Okay. Cool. Thanks, Diamond. And hey, if you talk to Vin again, tell him the only thing I'm taking from him is his crown. Faites votre rapport à Vin. Ok. Bon, bah... Ça va être une grosse session Life is Strange aujourd'hui. Parce que ça m'a manqué, j'ai envie. Il faut aussi que ce soir je fasse des miniatures. Parce que demain soir je sors. Oh, puis après j'aurai le week-end pour faire les miniatures des autres vidéos au pire. Ça va. Semaine de 4 jours, après j'ai 2 semaines de 3 jours. Ça va aller. Cette semaine elle est tranquille. Hein. Time to clear Enfin, ce mois Diamond's c'est name. tranquille. Il est où? J'ai oublié. Merde. Il est pas sans... Il est là. Salut. Alors c'est pas Diamond qui a volé ton So- téléphone. Bad news, I'm not sure who took your phone. Good news, it wasn't Diamond. Holy shit. You figured all that out with, like, 0 clues. I just knew who to ask. And how. So, about my question. I'm free Tuesday after 7, and I'm partial to a Japanese single malt. Quoi? That's whiskey? Yes, but damn, do I have so much to teach you. Quoi? So your place or mine? Tu doutes de rien? Sounds like a profoundly underwhelming evening. Aïe Not aïe until aïe. you've tried it. So, someone fucked up Sophie's car. They didn't take anything, but they used a cow skull to do it. Jesus. Max, that's crazy. Is she okay? She's fine. Who would do something like that, though? You mean who in Abraxas would? Non, pas vraiment en fait. I didn't say that. No. But it's what you meant, isn't it? Anytime some nonsense happens on campus, people trip over themselves accusing Abraxas. Vandalism, destruction of property, that's beneath us, Max. Bonjour We're Chantal. performers. Ok. The audience wasn't impressed. That's how you know it wasn't us. Besides, how do you even get a cow skull through a windshield? Bah tu le balances dessus. Hold on. I didn't say anything about our windshield. Wild, right? Ah ouais. I'd love to keep chatting and freezing my balls off, but I've got a phone to find. And if I need to reach you? I'll end up in my office eventually. Ben, what did you do? Ok. Il faut que je retourne à l'administration. Je pense qu'il n'y a rien d'autre à faire hein, pour l'instant. C'est encore le début du jeu. Hein, j'ai pas tout découvert encore. J'ai faim. J'ai faim.
J'ai mangé des chips déjà. Ok. Hope Vin's back at his desk now. I still have questions for that guy. Ah voilà qui voilà, inspecteur Max. Tadadadada. Ouh, je vais pas du bon côté, je me suis trompé. Entrer dans l'administration. Time to follow up with Vin about that windshield slip. Let's see if I can't make this canary sing. Ouais, je vais garder cette sacoche en cuir, je crois. Parlez. Alors. À vous tout. Mais attends, il a son portable. Hey, you found it! Kudos! Max, Sorry to startle, just... That was good luck, finding it so fast. oh, right. Yeah, I'm such an idiot. I just left it on my desk. It's been that kind of day. Yeah. On va boire un verre. You still want to get that drink? Come again? You told me your favorite liquor earlier. I assumed that was a not-so-subtle hint. Oh, right. Bougie Japanese brandy or whatever. Didn't you say whiskey? So you were paying attention. Well done, Caulfield. You passed my test. T'as un problème? Did something happen to your phone while it was lost? Huh? Oh, no, it's fine. I just can't get it unlocked. Ah, tiens, étrange. Fuck. It's gonna lock if I get it wrong again. T'as oublié ton code. Wait. You can't remember your own code? I am, like, C'est pas ton téléphone. extremely hungover. You're lucky I can remember who you are. You seemed fine out on the quad. I set the code to the year some old fucking magician scientist died. Slipped my mind. Magician scientist? Abraxas shit. Mais c'est. I must have thought it was cool at the time. Ah, mais je sais, c'est la statue. Can you just- I don't know. I'm not at my best right now. Sure. Vin is definitely hiding something. Getting into that cell phone is my best shot at finding out what. J'ai trouvé la statue. Too de, hungover to remember a de passcode? Krampus tout à l'heure. Jeez. Good thing I know another Vin. Ouais. Hop là. On va aller dans le monde de la mort, comme ils appellent ça. C'est assez triste. Mais c'est le vrai monde, du coup. Je veux dire, c'est ma dimension d'origine, donc... Putain, c'est tellement plus fade, les couleurs, c'est horrible. Alors, par contre, je crois que j'avais vu... Non. Salut. Allez. Hey, Vin? Can I ask for something kind of weird? I don't do foot stuff. Non, c'est pas... Damn. Well, there goes my Friday night. Vin does owe me a favor. Je vais garder ma faveur pour I plus have tard. a question. Do you know anything about a dead magician scientist? Jack Parsons, occultist rocket scientist. Oh, maybe. What about him? Nothing, really. I just... They killed him, you know. Just like JFK. Oh. What, year did that happen? Hey. Any more questions and I'll have to charge you. Right.
Of course. Jack Parsons. Jack Parsons. Surely this place has a book on him somewhere. Ah ah, alors, Jack Parsons. Jack Parsons. That's the fourth bottle I've seen our Wait, fearless wait, leader wait. open this out. Hey, Pauline, Is he trying to act all grief-stricken? do you ever think about dying? C'est hyper glauque. Histoire de l'occultisme. Pretty sure Myvin said Jack Parsons was an occultist. So, history of the occult seems like Ah, a j'arrive pretty pas à le mettre safe dans le bon bet. sens. Lire. Here we go. La nuit étoilée. Jack mort. Parsons was found dead in the destroyed remains of his personal laboratory in 1952. 1952. Thanks, Mr. Parsons. Sorry about you getting blown up and all. 1952. Ok. Et je peux pas lire d'autres trucs, genre ça, c'est pas son année de naissance que je voulais. Merde, attends, attends, 1952. Ah merde, j'ai oublié. J'ai oublié. Non. Est-ce que quelqu'un se souvient? J'ai oublié la date. 1950, 1960, 1960. Ah, j'ai oublié, putain, au secours. Attends, si c'est à moi de le faire, par contre, je suis dans la merde. Hein. Si c'est moi qui dois déverrouiller le téléphone. 1960. 1962. Bah, il est où Vin? Tu es pas censé être là? Et hop, je veux son portable, déverrouiller le téléphone. I hope this is the right code. Ah c'est bon, c'est pas à moi de le faire. Fouh. Success. I'm sorry, Vin. I know this is a brutal misuse of powers, but I need to know if you had Tu veux pas faire ça anything ailleurs que to sur do with place? this. Alors quand tu commets un crime, tu Food restes pas pics? sur les lieux du crime. Food pics, mirror selfie, shirtless mirror selfie. On va tomber sur des nudes. Sophie. There's a lot of Sophie in here. Ah. I didn't get the impression they were close. Oh my god. Ah. Wow, that is really close. Ah, ils ont couché ensemble, bah oui, oui. Who even were you, Sophie? Repose le téléphone et barre-toi avant qu'il revienne. Max, s'il te plaît. Ah, on retourne dans I really thought réalité. I could help. Poke around a little, figure out who has it out for Sophie. Bada bing, bada boom. Case solved, right? Why else would my powers come back? Stupid. Now I have more impossible questions than I had to begin with. Lucas filing a restraining order? Vin and Sophie sleeping together? Gwen killing Sophie's book deal? I have no idea what any of it means. And the worst part is, I can't even talk to you about any of it. I won't be able to save you. Again. Whatever I do, it's going to turn out worse than I could even imagine. Get the fuck off me! I can't breathe. Oula, qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce qui se passe? C'est quoi ce... Oula, il se passe quoi ici? Il y a un harcèlement? Everyone stay back. Give him some space. He's having a panic attack or something. I'm not fucking crazy. I know what I saw up there. Qu'est-ce que t'as vu? All right, an authority figure has arrived. Sort of. Nothing to worry about. Let's give him some space.
Can you run and get him some water? Du calme, du calme. Respire, respire, doucement. Voilà. On souffle. Qu'est-ce que tu You as okay, Reggie? Am I okay? Fuck. After what I just saw up there. Mais qu'est-ce que t'as Reggie, vu? up where? The fucking overlook. Yes, I know. I shouldn't have been up there. I'm a fucking idiot. T'inquiète, tout va bien. It's okay. I'm not mad. I just want to know what you were doing up there. Remember in your seminar how you said we should take photos of things that scare us? Well, A+ for following directions. Ah, Then. je suis prof aussi, du coup, de ce que je comprends. Ah oui, je suis une deuxième année. Now, you want to tell me what you saw? I saw myself. Hein? Another me. Oh merde, What oh did merde. Other you want? I wasn't gonna fucking talk to him. I fucking ran, Max. Did you tell anyone what you saw? Did you tell... Loretta, thank you. Can you take Reggie to the infirmary? Merde, on a pété la réalité, fuck. Sure thing, Miss Caulfield. I'll see you later, yeah? Madame Caulfield. Just make sure he's alright. Ah, ça fait trop bizarre. Thanks, Max. Alors, pourquoi il y a des bruits d'arbres qui se pètent déjà? J'ai des craquements d'arbres dans les oreilles. Et putain, ça fait trop bizarre d'être prof. De l'avoir grandir et tout. Putain, il s'est passé tellement de trucs. Time to go back up there. I can handle this. Ok, il y a un flic, donc ça va. C'est He's jamais. not just gonna let me by, is he? J'ai compris, je vais passer dans l'autre. Attendez. Crosstalk. Pense bête. Étant au cinéma chargé. D'accord. Oh, parfait! Lucas. Lucas, c'est lui. Ok. Gwen, c'est la prof. Reggie. Safi, c'est notre pote. Vin, c'est lui. Yasmine, c'est la mère de Safi. Amanda, c'est ma crush. Loretta, elle est mignonne, mais c'est pas. Voilà. Ça, c'est moi. Moss, c'est mon pote. Ok, parfait. Téléphone, journal, crosstalk, Chloé. Oh, Chloé. Je suis allé à Prague, Vancouver, Buffalo. Mes plus beaux souvenirs de la neige viennent des vacances d'hiver en famille et à la Cannes de Bay. Victoria, j'avais tellement envie de faire le camp maintenant, j'aimerais vraiment chez moi. Putain, j'aimerais voir à quoi elle ressemble maintenant. Trouver un moyen de contourner le flic. Bah, c'est très simple, on va prendre la dimension parallèle. Wouhou, zwap. Mais bon, je pense que comme dans Better start l'autre, heading up to the overlook. Hope there's a place to cross back over on the way. comme dans l'autre jeu, le premier jeu, plus on utilise les pouvoirs, plus on va créer de la merde au niveau temporel, etc. Et ça va peut-être redéclencher une tornade. Alors j'aimerais pas, mais ouais, on est un peu trop proche du flic. Oh, be right back. Oh, I have some good news. It's big, but I can't tell you what it is. Why am I not at home wrapped up in a blanket burrito right now? Max. You have 24 hours before the world ends. What would you do? Très bonne question. Qu'est-ce que je fais? Crosstalk. Amanda. C'est sympa, il y a des interactions, mais. Là. On va dans l'autre monde. Wap. From here, I should be able to make it up to the overlook. Oh, tu pouvais l'enjamber, hein, Max, quand même, au lieu d'utiliser ton pouvoir pour rien. Tu peux juste enjamber ça. Hein. Elle a quel âge du coup, Max, là? Parce que. Ah! Quoi? Mais. C'est téléphone de Vin? I've left my phone in some bizarre places, but never this bizarre.
Alors? Hello? Hello? This is Safi? Yes, this is Safi Fayyad. Speaking. Shit! Ah, j'ai des frissons. What the fuck? C'est Lita? I know you. Oui, la chouette du début. On l'a prise en photo. No wonder Reggie had a panic attack. This goes against everything I learned in horror movies, but I should check for more weird shit. Ah, par contre, elle ne bouge pas, la chouette. Elle est toujours là, dans ce monde aussi. Mais par contre, au lieu d'utiliser son pouvoir, elle pouvait passer par-dessus le bandeau de sécurité. À moins qu'il y ait un autre flic derrière, mais ça m'étonnerait. The vibes here. Qu'est-ce que tu fais là? Ah, mais c'est... Attendez. C'est pas la prof? Polaroid, prendre. Les roues de Gwen. Jesus, fuck! You've got to be kidding me. Do you think it was a student who didn't like their final grade? I doubt it. Usually those kinds tip me off with an angry, poorly written email. So, do you know who did do this? No. Ah si, c'est la prof. Ah, mais c'est la prof de l'autre monde. Jesus. Why does it feel like Gwen's always got something wild going on? No matter what timeline I'm in. Ok, ici. Ok, alors, on va juste lui parler pendant qu'on est dans le monde tranquille. Hey, Gwen. Ah, c'est un joint. Ah, vas-y, vas-y. Wouh! Thanks. Non, dites non à la drogue, hein. Mais attention TikTok, hein. C'est un jeu vidéo, je rappelle. Careful there, Pineapple Express. Oh, je vais être défoncé. Shit. Did pot get stronger since I was in school? Eh non, mais pas dans la nature, ta race là. Before I came out, I had this boss, a free thinker, who adopted his worldview wholesale from shouty YouTubers. Yikes. And a raging transphobe to boot. They're brainwashing our kids, blah, blah, blah. Of course, I was afraid if I said something, said anything, he'd figure me out. But when I was alone, I could conjure the perfect soliloquy to shut him up. Make him feel as small as he made me. Isn't there, like, a special word for that? In French, right? L'esprit de l'escalier. The wit of the staircase. I take it you're acquainted? Oh, yeah. That one's a Max Caulfield greatest hit. Point is, I've always been able to think of something to say eventually. Qu'est-ce que c'est? But what do you say about something like that? Gwen, what is this? Qu'est-ce que c'est? Video proof. Allegedly. From Yasmin herself. Attends, mais j'ai pas compris. Qu'est-ce que... Trafficking of a controlled substance on campus. Ah merde, ah non. Hold on. There's no way Yasmin thinks you were selling drugs. How could she not? That there is security footage of someone who looks like me, dealing to students. Someone who looks like you. Oh fuck. This is such bullshit. Can't you fight it? Fight it? How? That wasn't me, it was my evil twin. No. No.
Fuck it. They've already made up their mind. You don't mean that. Thanks for believing in me, Max, but I'm sick of fighting to prove I deserve to be here. Ah ouais, pas cool. Lucas shouting at his son? Reggie seeing himself here in the other timeline? Is Gwen another victim of doppelganger-itis? Or is she just trying to cover her ass? If I could look at that footage, maybe I could figure it out. Gwen? What are you... Qu'est-ce que... Wow, What are you doing? Wow. Saying goodbye. And... Fuck you! To Caledon. To Yasmin. And to feeling powerless. Non, je veux voir ce qu'il y a sur cette clé USB. Gotta take catharsis where you can get it. Eh merde. Non, je vais soutenir Gwen. Elle le mérite. Non, j'ai mis le clic. Non. What the fuck? Gwen, listen. If I can just get a look at this footage, I might be able to help. I didn't ask for your help, Max. Jesus, I didn't even ask for your company. I just wanted to get stoned and watch that thing burn. Non, j'ai mis ce clic. Putain, j'ai bougé la souris au dernier Whatever. moment. Do what you want. It's too Non. cold for this shit. Gwen, wait. I need to ask you something. Is it true they canceled Safi's book deal? Oh, Jesus, Max. Have you ever tried not being Ah so non, merde, j'en ai fait goddamn mon ennemi. nosy? Non, merde. j'ai Wouldn't tout you want to foiré. know why? In my experience, some mysteries are better left that way. Putain, faut que je fasse gaffe avec ma souris. Oh non, No. j'en ai marre. Let's see if I can find what Reggie saw. Or thinks he saw. Fais chier, putain. What would you think of all this, Hannah? Would you still be inspired? Bon, tant pis, c'est pas grave. Eh ben les amis, j'arrête l'épisode ici. On va faire la suite tout de suite. Moi de toute façon je vais faire une grosse session jeu sur Life is Strange parce que j'adore ce jeu comme je l'ai déjà dit. Je suis dégoûté d'avoir foiré complètement ce choix. Mais bon écoutez, on va pas recommencer, on va assumer tel que c'est. Et puis bon, on va voir où ça nous mène. C'est le jeu ma pauvre Lucette. En tout cas, comme d'habitude, je vous invite pour la suite des aventures à suivre la chaîne principale, la chaîne Twitch, la chaîne VOD, la chaîne TikTok et Instagram. Tout est en lien dans la description de ma chaîne Twitch ou dans ma bio, je crois, de TikTok. Je vous fais des bisous, à bientôt, ciao.